Ah, hidup bagaimana mau kaya? Orang-orang punya banda 10, 20. Punya kambing atu. Setahun badaknya atu. Paling harga kambing berapa duit? 200 dah paling mahal. Begitu anaknya sekali beranak kuntet lagi. Paling aku juga gocap. Huh. Makanya sering-sering kawin lo, jadi anak lu banyak. Nih makan nih. Biarin aja motor mah. Ah. Anak lu tetein tuh. Nih. Dek, nih. Nih. Bader lu karang ya. Lu yang lawan lu. Gua ngempanin biarin. Taruh lagi. Nih, kalau gua makan sekalian. Yuk, yuk. Rusakin nih biar kambingnya begini. Nah, gua kan berarti bebas nggak ngapa-ngapain. Rusakin, rusakin. Hah? Rusakin dah, rusakin. Rusakin. Rusakin, busak, buluk. Gua gede gua terasa lu, gua gede lo. Mentang-mentang disuruh rusakin, rusakin bener. Abang bagaimana sih tadi disuruh rusakin udah dirusakin marah. Gua mah ngambul, nyuruh juga ngambul, ngerti kagak lo? Saya kan belum gede nggak ngerti diambulin. Dasar emang sinting lo, gendeng lo. Marah mulu. Lo bisa jadi marah kalau ini kan gua dandanin lagi. Abang yang nyuruh. Gede-gede nggak ngerti ngambul lo. Ngomel mulu. Ngomel-ngomel. Udah lo, nanti gua ini gua yang dandanin dah. Lu cari selek lagi. Aduh, oh nyarinya kemana sih ya? Lah ke kampung, pergi di sono. Ke kampung mana, Kak? Hah? Cari ke sono, keliling masa nggak ketemu. Kalau ketemu kalau kagak, mana saya belum makan. Lah tibang belum makan, kudu pakai urung nyari. Kan banyak warung di jalanan, lu mampir aja. Makan. Mampir. Mampir duduk. Lah iya mampir. Makan mah kagak kan? Lah kalau punya duit lah makan sampai kagak ngasih. Tak usah ya. Tak usah, tak gigi ya. Udah begitu lagi. Doain ya, Kak. Iya, gitu. Ya, iya, pakai cium tangan. Ini duit gue itu. Gila, gila, gue kemplang baru terasa lu. Tapi pergi. Habis duit gue dah. Ya, habis duit gue dibawa dah. Dasar setan kuris lu. Tang-tang gue suruh rombak, dirombak. Ini kan gini, ini kerjaan nih, karena gue dandanin. Kita kagak dandanin kambing gua. Jadi, gue dandanin asal nempel aja. Ntar dia pulang gue suruh dandanin ini, biar dia rasa. Emang dasar, punya adik sinting.